Uno Un Due De Tre Tro Quattro Quattro Cinque Cinque Sei Sette Sette Dieci Dieci Undici Onze Dodici Douze Tredici Tredici Quattordici Quattordici Quindici Quinze Sedici Sedici Sez Diciasette Diciotto Diciotto Vingt Venticol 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 Vinticol Venticol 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 Vintisette Ventotto Vintuit Ventinove Vintinove Trenta Trenta Trentuno Trenta Trente-et-un Trenta-due Trentdeux Trentatré Trenttrois Trenta-quattro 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 Trenta-cinque Trenta-sont Trenta-cinque Trenta-sei Trenta-six Trenta-sette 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 Trentiotto trent'huit trentanove trentneuf quaranta quaranta quarantuno quaranta-e-un quaranta-due quaranta-deux quaranta-tré quaranta-trois quaranta-quattro quaranta-cinque quaranta-cinque quaranta-sei quaranta-sette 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 quaranta-otto quaranta-huit quaranta-nove quaranta-neuf cinquanta cinquante cinquantuno cinquanta-nove cinquanta-due cinquanta-due cinquanta-tro cinquanta-tro cinquanta-quattro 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 cinquanta-cinque cinquanta-sei cinquante-six cinquanta-sette cinquante-sept cinquantotto cinquante-huit cinquantanove cinquante-neuf sessanta soixante sessantuno soixante-un sessanta-due soixante-deux sessanta-tré soixante-trois sessanta-quattro soixante-quattro soixante-quattro sessanta-cinque soixante-cinque soixante-cinque sessanta-seille soixante-six sessanta-sette soixante-sept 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 sessantotto soixante-huit sessanta-nove soixante-neuf soixante-neuf sessanta soixante-dix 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 soixante-quattro soixante-quattorze soixante-quattorze 75 75 76 76 77 77 78 78 79 79 80 80 80 81 81 82 83 83 83 84 84 85 85 85 86 86 87 87 88 89 89 90 90 91 91 91 92 92 92 93 93 93 93 93 94 94 95 95 95 96 96 96 96 97 97 97 97 98 98 99 99 99 100 100 100 90 90 90